25. Mierda ya. Preparándote que mismo te vas. Mismo te vas. Porque está el suelo mojado. ¿Qué suelo, La Raúl? cocina. Porque tu hermano, ahora le pasa el suelo yo. No me has hecho comida. Sí, voy a hacerte la tortilla. Tú eres una mierda Que ha vaga. venido tu padre y se acaba de ir corriendo. No he visto la hora, tío. Tía, por favor. Ya está la tortilla. Siéntate mientras voy. Ya tengo que esperar a que se enfríe. Puta vaga. Sí, tía, es que eres más asquerosa. ¿Cómo quieres que coma si me hunde? No mientas.